Nyob zoo sawv ntxov na, cov me phooj ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws. Hnub no ces sawv ntxov tawm 3 no na, tam sim no lub hnub tab tom tawm tuaj puag tim no. Wb ob me niam tub yuav tuaj mus dam lub kiab no na, peb ua lub kiab rau ntawm no. Peb lub kiab no ces peb ua rau hnub me nyuam, hais tias hnub me nyuam kawm ntawv na yom. Rau hnub me nyuam kawm ntawv ces kuv tus me ntxhais wb tuaj mus yuav ntsev thiab yuav coj nws tuaj mus noj fawm thiab. Koj puas noj fawm os? No, ces wb yuav tuaj mus na. Hmoob tej pob kws mas ntsuab ntsuab kawg nkaus li. Cov nplej ces cas xyoo no cov nplej nplaum nyob peb teb chaws no ces pheej tuag tuag na yom. Ho Hmoob tej pob kws mas tsheej plas puag tim no, ntau plas puag saum daws puag saum no. Puag tim tej no los zoo zoo nkauj kawg li os. Tag kis no sawv ntxov me huab ha sawv zoo zoo na, tej roob hav mas sawv zoo zoo nkauj tshaj plaws li os. Lub hnub nyob puag tim no, ci ci kawg nkaus li. Li ntawd ces caum wb mus dam kiab na, cov me phooj ywg sawv daws. Ces tuaj txog ntua kiab na, muaj coob tshaj plaws li. Ces qhov ntau tshaj plaws no, koj tawm tseg rau. Niag tsawm no ces lawv yeej tso luas pig pig poog poog li no tag mus li. Muaj coob tshaj plaws li na. Koj noj twg? Cov koj cov no. Ib tais li cas no niam? Nej cov 5 txheeb nkuab. Noj tais me os. No mas kuv los nram Moos no kuv pom koj nyob nram Moos thiab. Nyob nram Moos tias, ces nyob nram Moos tias. Noj tais twg? Puas muaj dav, tsis muaj dav los muaj? Muab dav tso rau. Muaj coob tshaj plaws li peb lub txawm no. Hmoob muag thiam laj thiam xws zoo zoo nkauj kawg. Muag ntau tshaj plaws, sab ntawm no ces lawv muag zaub noj na. Dav rau. Me me xwb niam. Hmoob muag ris tsho no ntau zoo zoo nkauj. Tawm lauj. Txiv qaum no rau ib tiab cas. Ces quần này cân bao nhiêu? Cái này 100 á? Cái tìm một là 10.000 quá. Ôi, sao đắt thế nhỉ? Ces txiv qaum no mas kim tshaj plaws li. Cái này mấy lần? Kim tiag tiag li lauj. Ces no wb tsis muaj nyiaj noj me a. 4 làn á? Ôi giời, thế thì không lấy. 30 thôi. Thế thì không lấy. Muaj coob tshaj li na, khaub ncaws los ntau tshaj li. Tab sis tau kuv tsis mus puag tod los twb yog Nyab Laj sib tso tso nkauj, Nyab Laj cov nkauj na yom. Kuv tsis mus thiab kuv tsis thaij ntau rau nej saib na, Nyab Laj tso tso nkauj ces tsis tshua zoo tso rau hauv YouTube thiab na yom. Nyab Laj tej ris tej tsho mas nyob tus xab ntaus me pog theem nkawd, puas yog pog theem nkawd? Koj nqa me lub tshuam los? Ces muaj yus yuav ib qho nqaij tam no tso wb yuav mus na. Yeej mus yuav ib qho ko taw qaib tej mus ua tuam qaub peb noj thiab. Ces lawv tso tso luas ces kuv tsis thaij lawm na. Noj fawm na, cov me ntxhais no twb los noj lawm. Pais noj fawm tom no, pais noj tom no. Noj ntxiv. Noj fawm no qab tshaj yom. Cas koj tsis noj koj tais no a? Ha? Cai kas. Tus phuam pob kis li ko. Pob kis na. Tsis paub noj npias na. Noj, vam tus xav neb noj, hu neb noj, hu tej kis naum no noj, kis naum npias. Noj me. Qab tshaj plaws li, nrog wb niam tub noj. Ua pais tsaam ko. Hawm kuv hawm nuaj tus na. Au hum xij ni. Koj tsis noj, koj tsis noj. Ib teg ces fawm ceg na no. Tsis dim. Koj sim noj daim nqaij no qab hos. Koj nco hos. Tsis noj, noj kiag mas. Los ntxuav tshaib thiab noj fawm ntxov ntxov ntawm no. Tsis noj, tsis noj tso. Noj fawm ua dog ua dig no xwb, nej ho zam lub txim na, nrov nrov.